Gormaga Johnny. Dever ma isteach go dtí tarna Seimineár de chud DÁNA, spás lé agus díospóireachta chun an Collaíochta agus an Gnéasúlachta ggóthaics na Gaeilge a scaga agus ar Albert. Is Dr John Walsh Ollscoil na hÉireann Gaeilge agus Harmi cheann hain agus haar cheann na Beairtle eile, Seán George agus Amy Mitchell, gan buchas ó chríomh go léir as freistal ar nócáid seo atá ina cuid do hachtan an bhróid agus mar a hárlíonn bhí sem leatlaí an teachtan seo agus chuir na bratacha ar fad a bhí ar followin ar fud na háite ardú críorm go cinnte a tharú mór ón saol mar a bhíoch. Cé gur bhearlam go mór don amistear an láthair isiciúil chéanana tá gliondar ar mo chrí mar sin hain. Tá nearfaidom agus mé fás in níos mar dhégóir éiginnte scáfar im leatlia in niritheacht na nochtódaí. Go mbeadh ócáideach dúla an agarú faoin saol aeraigh agus aiteach trí bhean na Gaeilge ag léachtóirí Ollscoile roing a gaiirí fuaithe. Tá nearfaidom go mbeadh grúpaí alíne ar nós aeraigh aiteach Gaeilge man ibre ní chreiding an éachar é. Chlachas leis ag an am gur rán éagsúla a bhí sa Ghaeilge agus sa bhéiniúlacht aeraigh a chaithing a scarúint go deo. Begus ag cuideagh go bhfuil taide déant gom féin geiste le blianta beag an nuas agus is minic a bhí an tuairim chéana sin ag daine do mís hain nó ní sinne ar churas agalah ortha. Ach búdar dóchas dom an muín agus an misneach a bhí ag daine aiteacha níos óige agus iad an lech leis an Ghaeilge ar chlí eile chun an saol aiteach Gaeilge a chur chun cín in éiring. Agus cuid don oscaid agus don mláthú san is se ócáidí seo DÁNA. Mar sin is le bród as cuimse agus fós le beganín úntais a deireadh go bhfuil ríthásta bheith páirteach in agarú DÁNA, tá súla go muine sibh go léir ardtaingemh as na trí chainte bheith go grinneamh a chuimsíonn an litríocht agus an tochaí a réin, agus ag deireadh an teisiún tuairimid tuile ólaistí faoi grúpaí aiteacha Gaeilge agus ócáidí eile a thairsúil mar chuid de bród, ach anois tugam an tardáin fíorúil seo don Dr Curraoin I Léann ó DCU a há chun caitheardacht a dhéanamh ar DÁNA inniuh. Gur maithe go John bin fáilte Anias ar fad. Nís ba bhhaid lomsa an chéad caintear a chur i bhfuir lethair a chairde, tu sé go hálann si bheith eile ar nóia, agus win Dean Farrell MA sa nua Gaeilge amach in UCD sa bhliain 2018. Ba hagus choré in a dhé sin leis an fondúireacht Ollscoil ar an Canada nó an ICUF mar is fearr Aithne b'éidir in New Brunswick, Canada. Bhfuil sé gobar go fáilín mar cúntar Taighde faoi lethair. Now, curry Dean tús le doctoracht am Léann in Concordia, Montreal, agus de spéisiúla agi sa litríocht Nua-Aimseartha agus I Léann na Háiteachta. sé tidir na cainte atá agi nniuúna I Teacht Aniar an tAistear Aiteach in Beairtle le Seán ó Curraoin. Tá fáilte ród Dean. Gur mágad Geraldine as mé chuir láthair agus gur mágah Seán a Amy agus a John as chuir a thuirt gom a bheith inhuair láthair inniu. Sulla gur an tús le a caint go bhfuil marrá le bhfuil mé I Canada agus bhfuil mé leirt ó halamh tradiisiúnta muintir ulas de qué muintir nach bhfuil ach céad caintóirí ar an saol seo den teanga tradiisiúnta sin agus just bhile man is a thuirt dó sin agus mé leirt in mhaige an seo ar an tala seo inniu. Ok. Tá me gul a roinnt mo scáileáin libh. Gus maidir Geraldine sé teidir mo chainte ná ag Teacht Aniar an tAistear Aiteach in Beairtle le Seán ó Curraoin. Os rud gur seo an Seimineár DÁNA, fearr mé gin rud ag an DÁNA inniu, agus is sé sin faointe na filiochta agus fearr a bhfuil faoimhar ar a láid ón gnúsach Beairtle a roinann sé a ainm leis a chur gás mar neach Aiteach. Seán ó Curraoin ní leis an mórscríbhneoir Martin O'Kane a chum an saothar seo. Fáil siad den chéadúir I 1985. Sa fápéir seo, déanthar mion-analís ar na gnéithe de bheartlach ar gomleisceil ar na gnéithe Aiteach de Beairtle sa chnuasach ar eisin an charachtar teidin. Céir is bríle Aiteacht áfach.
Tugann go bhfuil sort éagsúlachtúirní maidir le húsáid an téirme seo mar a thuige mar an láhanana agus go bhfuil brí an téirme ag ahrú sa chaint ach sa fápéir seo sé sin lerá sa chóhéics criticúil nuair a deireann sé aiteach tá ag labhairt ar na spásanna tarsna chúla agus éigeanta nó liminal spaces idir an déanarthacht inscinne agus ar an ilghinéitheacht Collaíochta agus idir heterogenéasach agus homogenéasach. An bhallairt chlí má se ó gnásanna inscinne agus Collaíochta. Détá ará bhfuil me caintear bheith dána. Céir tá gceiste go mar sin nuair deir me bhfuil Beairtle héin aiteach. Ní móide go bhfuil mé ag iarra áitiú go bhfuil Beairtle éireach, agus níl me ag áitiú nach fearr é ach an irid. Go deimhin tá neart samplaí sa chnúsach a dagan heterogenéasach Beairtle chun tosaíonta agus neart samplaí eile ina dhealaí an Beairtle mar mháthail na Farrellachta más ann sin ar chorbe nithe a phléifear níos beachta ar báil. Is séard a bheith idir lámha agam sa áfach ná an chéadrod mion analís ar chruthú inscin na Beairtle. An bailach is fearr chun é seo a bhíonú ná chun focail Judith Butler tá bhfad níos deisféalaí ná mise a úsáid ó na leabhar cáiliúil Gender Trouble and the Subversion of Identity agus déir Judith Butler linn. There is no gender identity behind the expressions of gender. Identity is performatively constituted by the very expressions that are said to be its results. Sin le rá gur bé an cultúr a riar an inscinne, agus go bhfuil cruthú inscinne Beairtlethe bunithe ar an gcultúr ina bhfuil sé ag marachtáil. Tá íochail mar sin gar sprucanna ar le a bhaint amach sa saol os rud é gur fearr é. Thug Cormac O'Brien trópanna na Farrellachta ar na nithe seo. Agus an dara rud déanthar inniucha ar an gcuí a déan Beairtle in lech leis an gcóras riachtanach heteronormatach a bhí an áchothú ag creathlach chóisialta an chnúsaigh. Sé sin rá go nglachtar leis an heterogenéasacht mar gnáthleachta chomá leis na hinstitiúdaí a tháinig dá bhfear sin a riar an tuiscintí cultúrtha na hinscinne agus siad na hinstitiúdaí sin an tealach an pósta cuasaí ibre nó trópanna na Farrellachta lu a thuas. Áitimh eile de chuid Judith Butler é seo ón leabhar céanna. Áit ófar sa fápar go gcuireann Beairtle isteach ar na córas seo agus gur fearr an curchuige é an aiteacht chun critica córa bhaimar an ghnúsach seo ná léamh tradiisiúnta na hinscinne nó go dtibh na Farrellachta. Gus maidir leis an ghnúsach féin. Leithéad dáin atá sa ghnúsach seo agus tugtar uimhir rómhánach do gach ceann acu agus aistear Beairtle á leagadh amach acu dóin. Cé é Beairtle mar sin a íomhríonn an ghnúsach ina gcáin tusa. In sitar go húdarásach gur gná duine é i dhéanann gná obair agus i dhéanann go maithe chuir gás an bua atá aige le spáid go bhféidir sé ceol a bhaint just na diomalachaí agus an chuí a muinnead sé mún go brabach. Chorach na tagartaí don obair dhéan a dogan Beairtle faoi an dáin digging le Séamus Heaney a tháinig amach tamil de bhliaonta roimh gnúsach seo i 1976 am leis céile Ghaeilge. Dáin ina ndéantar ionanas idir obair láimh ina bhfear agus an aeraigh féin sé sin le rá an fearr cruthaithe. Go deimhin is mar sin a lé Seán Ó Tuama é freisin a scríomh an léirú seo ar bheoin agus ar imachtaí an gná ar tuaithe, Every Man na hÉireann, agus tá sé seo ar i gló ar chúil an agrán 1985 ach ní léirdom gur fáil siú an áitribe eile é. Tá feidhm leis an ráite seo cinnte sa bhéad is go ndéantar archetíopa de Beairtle sa ghnúsach seo leis na tagartaí tríd síos don na Beairtleochaí. Tugann sé seo le fios go gcuimsíonn Beairtleochaí gach sort duine a bhfuil tréithe ar leithéige, agus más fíor den bhéad dúirt Ó Tuama sé Beairtle archetíopa an ir. Is éolíonn cás mar hampla sa domhan có aimsithe leis an anam bidí in Éireann agus le Karen agus le Kyle America den chuid is mó. I gás Beairtle ó thaobh fochiil an anam de áfach, thar Every Man na hÉireann is cuirte ará gur geall le Beairtle agus leis na Beairtleochaí le siombal don glan Wallart, an taachtarthach.
Cé go nimpian an cnúsach orin gur every man é Beairtle chuir gáis leis an sampla thuas agus den obaíonse agus a rálinn go bhfuil gur gnáidin é. Léironn sé dúin ag an am chéanna nach a chorbe. Os rud é nach freistalíonn sé ar na riachtanis ina bheon, ina fearr an Teacht agus a chuí a bheachan daoine eile sa teacht. Is sé mótíf an chnúasach seo ná gur ibeocht na heileachta é Beairtle. Cuireann Agus é sóthainte mar neach bhfuil buinte aige leis an saol os ná dúirthe. Deirtear leis. Chiall me gur as an mrion a tháinig tú, mar a bhétha ag ngráim ag na daoine maithe, mar atá solas ar do bhaithis, mar a bhfuil aislinn agat nó fís. Is ionan Beairtle an seo le duine sí, neach atá ar cheann den samplaí den eile is seanmhainithe i dtradisiúna litríochta agus an bhéilaidir sa Ghaeilge. I náin eile tugtar an gárlach cuileánach ar, figiúr eile na heileachta agus go deimhin na dánachta ón méilaidir. Anítar mar sin sna bailí díomhaire seo é mar igiúr na heileachta, seachas mar ionchulú an gná. Ó thús deireadh an chnúasach seo, tá rachar a éonar a chuir síos ar aistear Beairtle agus puncítear an tuairisc seo inis is arís le Foráin a chur ar Beairtle féin. Sé tuaireann na gásanna seo ná Beairtle iompaithe ina eile agus ina igiúr éonar uairháin eile. Cuireann Agus na samplaí a leannas, deir duine éigean leis. Cuireann tú scéin orm, airíonn mí thuamhnach agus mí chompordach in Aoiléacht. Go deimhin, níl Beairtle ar a chompord ann féin ach an irid. Deirinn sé nach digan daoine é, gur duine ar leithe. Is margheallar seo go bhéachann sé le na phobal féin a thréige. Nuair a bhíonn sé ag an mbaile, bíonn fuain ar an áiteo ágáil chun a bheith dána dar leis féin. Tugann sé aghaidh ar híal nua go féin i mBaile Átha, áiteannéir sé go bhfuil sé i measc a mhuintirthe féin cé gur léir nach bhfuil. Is an sinne iompaíonn muintir na cathrach é ina neach achtrainach andúchasach den chéadúir. Déir siad go bhfuil Beairtle barúil focail eile é sin ag Aiteach. Labhraíonn sé in Nucht Bhéarla, deir sé they means no hate chur Agus, agus tá cuma is a cúil friúlaige idirhealaithe ó bhuintir Mhaile Átha. Tá bula ala séir agus scrúigh stihnach le stíl na Hafraice. Cuirtear le buint idir Beairtle le bláhanna nach do bhaine na hÉireann chur Agus saolchuacha Africacha agus gladiolaí. Aigeann sin de Beairtle ó Mhaile Átha go páras áite dogtar Beairtle na Monliu ar. Cílíonn banliu brúach baile ach Agus páras go sunrach tugann sé le fis cantar ar imime na carach ina bhfuil fadhbanna eacnamaíochta, sóisialta agus cultúrtha áite bhfuil cónaí ar cosmhuintir den chuid is mó. Tá an teacht ag rangú Beairtle mar gheoraí Aiteach. Gan beann ar an méid seo áfach, déanann Beairtle iarracht é féin a dí atú nó a dhí atú. Glacann sé páirt i gcóras riachtanach an heterogenéisachas, gan leiscin na heterogenéisachta, ach cuireann sé isteach ar an gcórasúd ag an am céanna. Is minic go labhraíonn Beairle faoi bhrá agus cuireann sé a nóisiún in uail go bhfuil slua mór ban crackáilte ina dhiaidh. Cé nach bhfuil aon chruthúnas aige go bhfuil. Deirtear linn go searúsach go bhfuil 150 maidin aige in iargúr muo, agus go bhfuil an báil seirce ag Beairtle, siombal fallach ó bheotasóileach na Gaeilge. Deirteach lecan gur geall le cuacht fearúil é an fallas bheige, rud nach bléithir níos daine sa páipéir seo ar bhaile ham, ach ní tóg go dtugann an báil fallach seo éon chuacht a Beairtle sa genimic inscinne sa teacht seo. Mar a tharlaíonn, is anam a bhíonn éon rathaige agus é ag clúiseach le mrá. Bhíonn sé ag stanna ar bhrá agus a chur isteach orthu. Dan ó an seo, deir an teacht linn, nach bhuair sé éon bhean fós ag a tús. Fágann sé sin sna samplaí úd nach bhfuil iontu ach fuain heterogenéisachta nó go deimhin caint san éir chun íomhá na heterogenéisachta a chothú. Le sin ráite tarlaíonn sé go bós an Beairtle níos fuide in an chnúsach agus tá buine seoir le galamaíocha ag is róibh.
Ní bhaireann an pósta ach gá rán I gcaitheamh an chunúsaigh, gá rán as chuige, sulla dosíonn Beairtle ag caint ar culscar cé gur mar a déir an cnúsach linn gur fada ó divorce a rugach é. Agus tháinig an cnúsach seo amach in 1985 deithníon nó mar sin sulla ó culscar in éireann. Má atá an heitreach an éasach agus an pósta dámhar cheann na cúntaí a riarann tuiscint cultúir na hinscne, agus go glisean Beairtle arís is arís eile feidhmiú laistigh den struchtúr seo, fágann sé seo gur cuifíoch culaí é I ggóthíochs an Teacht. Meabhraíonn sé dúin gur I bhfad ó every man atá Beairtle. Cé go nglacann sé páirt sa chóras riachtanach heitreach an éasach, ní éireann go maith leis ann. Is ionainn an clise seo agus tréas I gcoinne an chórais, fiú amháin mar tréas, fiú amháin más tréas neamhchóisteach é, ágan Beairtle mar sort deoraí ar an imil, áit éigean idir an déanarthacht, agus mar gléas a chothaíonn brise ar an gcóras heitreach an éasach. Más fíor go gcuireann Beairtle isteach ar an gcóras seo ina chuid tepaní agus sa bhéad is go seachnaíonn sé srianta an déanarthaachta, agus más fíor go bhfuil struchtúir na hinscne á chuineáil ina áit ag institiúid na heitreach an éasachta, is fíor gur ruaigh chórathach ar an inscne tradiisiúnta é freisin. The nuas ar an méid seo áfach bheadh an Beairtle féin le ceist a inscne a chiaire. Tagann an méid seo chun solas ar a aistear nuair a chuireann sé tús le tuirgeanmh inscne ag buint triail as cruthaithe fisiciúla inscne eile agus as cruthaithe inscne íosachta chuir gás le héadí costasacha, gútí ar gúdí mar a thugann sé féin orthu, agus ola dá chuid gruaige nach dagan le hiamhá air na spáide a chuirú láthair ag tús an cnúsaigh. Aíonn Beairtle an gá lena inscne héin a chur ar taisteáint, agus a léirú ar nós aisteoir ar stáite an tíal. Ní hagann chun solas go hiondúil sa dáin bíonn drugstore ar Beairtle sa Mbaile Mór. Pléann Beairtle an chuí a gcuireann fir agus mná a réon an inscne láthair go háirithe nuair a hagann siad le chéile. Sa dáin seo, leabhraíonn Beairtle féin nó tuairiscíonn an rapper caint Beairtle. Seo chuomh an dáin. Cá méid dúlaigh na rástaí leis an ghraice bheith am ní léon mé nó domlan. Go bhfeice mé na maggies is fearr na drí chártaí, is fearr na Méarachán, is style na man, agus rud is táchtach an seo ná gan éir sé. Pushing in the agony, pushing on the style. Now is tagart é seo de Éireann. Tá sé go mar an scálan de Éireann Bhearn Dallart der ban pushing on the style. Dr Caitríona is ansolar ann ar an gcuí léiríonn fir agus mná an inscne agus iad deanta a chéile. Tá fecinn tú na bhéirsaí ar an scálan nach léi mé bhfuil férig den a rudidir le agus mná dhéana a rudidir le chun inscne a chur ar taisteáint. Ach, nuair imíonn Beairtle siar go Conamara, níl éon chaint ar hallchuacha nó ar éon rud amháin leis an gcathair. Caitheann sé sépaní agus éiríonn sé macho. Taisteáint inscne eile dá chuid. Is carachas ar le an méid seo do Beairtle, tá sé dul aníos. Sé an tora ar an torganmh seo dó ná go gcuireann sé tús le tugra féin bheastóireachta maidir le léirú a inscne féin. So there an dáin is beag scáthán a déach sé haris nach mraíoch sé steachán, go bhfeiceadh sé cén chuí rá, mar níl measar be fanta aige ar féin. Now dar leis an racre cail Beairtle a féin bheas. Mór a bunan is bhfuil ar bunaige, sé sin an féin bheastóireacht. Is tráthúil an íomhá a hagann chugann sa dáin céanna, sé sin Beairtle in amhras maidir lena inscne féin. Chonachas hána ag súgur lena haispáint inscne ach an seo, ní léirtá thuile an fearr nó ban é. Bhuineann an dáin seo úsáid as meafar de long a bhí ag dul faoi agus na cúntaí inscne a bhain lei sin chun cás casta inscne Beairtle a chur láthair. Seo an tagart. Cíalthá gur bé an chuí ar éile sé ón Titanic ná le gléas ban air, is nach bhfuil isaige fós gur fearr é. Cléochlú inscne atá ar bun sa dáin seo,
Cuirtear an íomhá bheafrach in uail de Beairtle I rucht ban, I ligean dó sríanta na Farrellachta a bhrútear a háú sa Gnéasúlachta seo. Buineann an rucht seo Beairtle den déanaar hacht inscinne, ach ní iompaítear ina bhean é mar chruthíonn an teacht seo an bhean, ach aithrítear é ón stáid nó ón stáid iarrainn. Nuair atá sé éilethe ón Titanic, níl sin an teacht áit go héin sa déanaar hacht. Níl san inscinne mar sin, ach rucht. Chuir sé an rucht níl sin ann é a bhaint, agus níl I thuile an fear nó beanna. Tá sé fácha an seo ina cuifiach inscinne cumála cuifiach Collaí mar a léiríoch thuas. I bróisis an cléachlathe seo, éiríonn le Beairtle córas déanairthe na hinscinne a ruaige agus a háú I churisteach institiúid na hinscinne agus na heitreach Gnéasúlachta mar gnéad an institiúid sin. Sricimid buach aiteach an Gnéasúigh sa dáin seo. Sé aistear aiteach, sé aistear Beairtle, aistear aiteach Beairtle is cúiste seo. Agus seo mo conclúd. Sa fápéir seo, thaispeáin mé thar aonaí eile gur charachtar aiteach é Beairtle. Níl áit héana ag gnéata I gcóras dhéanarthacht na heitreach Gnéasúlachta ná na Homa Gnéasúlachta. Mar sin déanann sé sár iarracht áit a chruthú dó héin trí a mí iompar I dtreo na man, b a bheith caint seafáide agus c ag déanana iarracht páirteaglacha I gceann na hinstitiúidí dá chuid ach deireadh hir heall tepin na riachtanis Farrell an chóras sin óint amach. Os rud é nachhfuil sé ar a chumpórt sa bhaile, áit a bhéachtar mar neach os nádúirthe, beartaíonn sé dul aistear. Darlumm, I ligean dó suaimhreail lena inscinne féin. I mbaile lí agus I báras, ní chaitheann daoine go handháil Beairtle, agus níos mó ná riamh is cóirthe na heileachta an dúchasa aiteacha é. Fann an tlí taon Beairtle in lech ar léarcháin éagsúla mar dhéanann fir agus mná iad sa hultúir agus ghlachann páirt ann go pointe ach ar deireadh hir fágtar in áit thars na chúil é leige amach gnéata le brise ar an déanaar hacht fearann buine. Is siompa le seo don aiteacht agus don ealacht agus donna cosmhaointere sa bhéidir go dtigeanmuid é I gcónaí a bheith áit éige ar an imil go fisiciúil agus ar scála na hinscinne agus na Collaíochta. Is sé de dhéanann an aiteacht ná tuiscint ar an inscinne seanmhainithe chiaire a chuir trí chéile agus an achrann. Déanann sé léamh ar an litríocht a heimhrú agus is smithe tuairt faoi thuile léamh na chinál seo thar chorpas litríocht na Gaeilge. Gur míle maith. Gur míle maith go géin bhí sin Harbh spéisiúil, aontainta spéisiúil ar fad agus fecinn sa gach duine a géan tú lominn sin agus tá mé cinsa níos, tá mé cinsa go mé anna phlé ó gine margheallar sin I gan tamil bheig. Aníos bhfuilm san dara caintúir a chur bhfuil lethar aníos agus Conall Ó Duibhir tá an agus tá buncéim Conall sa Táthóileacht agus sa Fáilte Coláiste Ollscoil bailithe clia agus céim mhaistir aige in Oideachas in bhuanaíocht Ollscoil Stockholm agus na déanachtaí digiteacha ó Ollscoil Líneó. Tá modúil neos blacha deanta aige ar aeraigh a bhfuil spéis aige iontu ina measc cearta agus gríomhaíochaí Oideachas, gríomhaíochas tras, léirú scanáíochta agus teilefísear ar bhéid chef, SEIF, agus álín cuamsúra agus políteacht. I lethar na huaire tá Conall leagadh páirte I Dunstable dar tigeal Art and Politics on Friendship and the Political Imaginary, atá reachtail ag Valent Academy agus the School of Visual Arts in Nua Arak. Sin tigeal atá a caintiniu na an Homanáisiúnachas, Stádas an duine éirí is saol na Gaeilge agus bhfuilm fáilte a chur rósa a Conall. Gur míle maith an sin I gcardín agus díobh bacáirte mé Harbh buíoch as an deis I bhfuair láthair inniu chun na tuairimí maidir le Homanáisiúnachas a phlé. So Homanáisiúnachas Stádas
Stádas an duine éirí is fé an na Gaeilge isteach te na cainte seo. Agus tá sé roinnt agam I ngá chuid. An gédal sios denny mé sain vínu Homanáisiúnachas agus léróid mé rein sampli ó cuasaí bhreathe idirnáisiúnta leis an gun cap petrolacúil seo a chur Gaeilge. Agus ní sin denny mé anlís feargarad an Ollscoil Gaeilge fáswa le pruntius mac a bhord agus denny mé aragóntí go tréigad an Homanáisiúnachas le feiscin sa scéil. So tá náirslite go dagan Gnéasúlachta agus náisiúnachas nó an náisiún stát le chéile I mallí spéisiúla, agus beidir go dagan ceann agódas na sampli seo chun cían díomh. Agus sa caint seo be mé díreú an náisiún I ggóhéag sa náisiún stát mar struchtúr ceanasach agus na institútí cultúra agus riaracháin I gabhain leis. Agus bhí plé bra an teachtain sicáte faoi focailíochta ón méarla, ach tá mis ag clí le tuiscint Jasper K. Poir sa leabhar terrorist assemblages homonationalism in queer times sa San Víniu. Agus chunkar mhór go leabhar seo is Stádas Collaíochta le breis 6,000 tagart ach go dúil denta dó mar sin tá údarás ag dearcha Poir sa litríocht. So go bunúsach agus tá sé gceiste go tógáil an San Víniu staidir a chéile ach is an Homanáisiúnachas agus crat chun capúil le hanalís I dhéanamh na bailí go dagan cuacht duine aeracha nó an siomhatá acu sa tucaí agus cuacht an stát le chéile chun cosanta hort de dhearcha cníocha. Agus I gás Poir aithníonn si an cníocha seo I gcoinne daoine Muslimacha ach go háirithe. So tuigim go sin beidir beganí tebi ag an buinte seo ach tá sé gceiste gom cúpa nóméid ag ghlacha den é seo bhris síos. Ach mar fór chuige seo is fiú díreú an bhucail assemblages I déadal an leabhar. Sé sin arán ní haon próséis a bháin atá gceist leis an Homanáisiúnachas ach cómhailiú de gníomhaíochtaí toramí agus dearcaí a aimníonn le chéile lámh le lámh nó go neamh blach ón na chéile ach chun an deire chéine. Agus scríb Poir terrorist assemblages go luainní an si 9/11 agus tús an war an terror a tharla go luainní sin. Agus dahan si go raibh toramí ag teach chun cin I meas daoine a dúis cart fearachá agus in Eorp maidir le daoine Muslimacha agus in Imircigh I churna le go raibh siad homophobic. Agus dahan si go raibh na toramí seo a húsáid mar aragóntí indíracha chun údarás nó seasamh a chóirt de arm verachá chun dolamón cogaí marfach, mídhleachach, céasta agus nua imprúlach san Iraq agus san Afghanistan. So seo gringraf de haidor Americánach san Afghanistan I gardú brat tuair catha. Agus cheol a bhain céile ag an contas Facebook wipe out homophobia on Facebook áte fáil siú I 2012. Agus an faidas mó leis níomhá seo dar lob ná nachar bhéin agus nach bhfuil éon cosint a thabhairt ag an airm do dhuine aeracha san Afghanistan, cé go bhfuil nasc heilteach a dhéanamh idir an cogadh agus cosint ceart a duine aeracha. Ag an am scrí mé féin nó de tráchta faoi bhun an Greengraft ag cána na himplachtaí imprúlacha ann agus curú coscarm idir gníomhú leis an lehanach dá bhór. Agus is an sin a hiig mé an cuachta bhí a bhucail George Bush, nor dúirt sé either you are with us or you are with the terrorist. Agus go raibh daoine aeracha ann, cumála sin bubal heterogenéiseach a bhí sásta neamhard a chóirt ar cheart a déine, ciniachas agus an tlúfáirtíocht chun stádas daoine aeracha a daingnú sa náisiún stát. Ach an Iarán nó sais double bind atá seo, ná go raibh frisrúcán smachta le stig den arm ag cána an gníomh taobhfhiar den Greengraf. Mar sin ag leibhéil amháin tá buíoch den phobal éireach ag cosint an stát, ach tá an stát a cosint féin ó cultúr nó ionachar ó cultúr homogénéiseach. Agus tá neart samplaí eile den dearcha seo le feiceáil. Mar hampla san agran Super Trooper de RuPaul's Drag Race, der RuPaul in a homothorí faoi haidóirí aeracha atá mar íana. I'm so proud that we got to share with these fellas from the military and showing them what they were fighting for. They're fighting for our freedom to dress up in drag. This is a fabulous country and I'm so proud right now to be American. So cé nachhuiil sé ráite go díreach tá nascá gan a bheith RuPaul idir cosint arm imprúlach agus bagart seachtra
Agus tasúlagam nach mé géin buil dar an verá I láthir ag an cluthe snatch lá mara. Agus in ábhíle sa séideag Curraoin tuairteoireacht na Israel hartar €3 million ag spreige achtranig le freastal Éile Brod Tel Aviv. In ann nach gatar ach ein dehúd an bhéid seo aeraigh LIDT san Israel go bliantú. Sa léiríonn an sampa seo iarracht an Stát Íomhán na Israel a chur chun cinn mar hir oscailte liberálach an taintíar sa bhainithe go cearta sibhialta fáil do dhaoine éireacha. In ann nach go cearta banúsacha fáil ag Palestíní éireacha agus heterogenéisacha tríd an gcóras cineilt atá a bhaim. Mar sin tá pobl LIDT na Israel fáilcha gan mór an cosan don Stát, cé go bhfuil an-níomhá an-úsáid go láidir an seasamh agus tuilisteanach a chóirt don cineilt agus glána etnach. Agus rihan leabhar Guy Debord the Society of the Spectacle an sample seo, sé sin tuiscin ar an tocaí nó aimsire ina bhfuilmuid díoraithe íomhána agus ócádaí simblacha seachas iarchuinsi an tocaí. Agus sample de seo in éireann ná an tweet seo ó Massey Movement of Asylum Seekers in Ireland ó 2018. Is grúpa cearta lucht iartha charman iad I dhéanann sáróbar do dhaoine sa chóras sa láthair díreach. Bhí an Reinslí agus Curt agus Conanis ag tairiscint táille bhos do dhaoine in ionad sa láthair díreach le freastal Éile Brod agus ag roinnt an tola seo leis an dam mór. Ag chur cuma arthú go cearta lucht iartha charman éireacha a ghlacha go dáiríre acu. In ann mar tá ráite ag Massey Hias, they dehumanize LGBT plus asylum seekers by telling them that they are not credible, implying that they are lying about their sexual orientation and must prove it on appeal. Agus tá siampli de seo tuga I tweet na eile ina measc chuirsíos dúgus dhaoine éireacha show me a roinnt le daoine homophobacha. Agus níl na nósanna seo sanúil den ábhar seo amháin Anthony Poir go bhfuil an Homanáisiúnachas mar fré den homonormálú mar atá áfléigh lísa dugan. Darla dugan fásan an homonormálú as an nua-liberálachas ag casa an chéad le grúpiar nos Independent Gay Forum leis an mana Forging a Gay Mainstream. Hasí gutha an factasíocht an ahantas agus an radicachas a bhí lárnach sa phobal éireach a hacant le bheimar cuid den mhór phobal. Agus tá tuir seo le sunrú nuair a dúirt ceannaire Party Comadach sa bhreatain David Cameron in 2011. I don't support gay marriage despite being a conservative. I support gay marriage because I'm a conservative. Eolas nach raibh leithéidí Margaret Thatcher thar bheith homophobic roimhe sin. Ach an teachtdruach de tal fáil a go cultúr phobal LIDT in cuimhreann leis an Gcomadachas de réir Cameron. Agus inis tá méid an bug aráigeis chun an scéal fatwa a phlé an oir scéal. So is oir scéal fatwa faoi úidir saoltach dar bhean Cormac McRory atá ina cónaí ar il an Gaeltachta I dúna ngáil. A scríonn leabhar in Ghaeilge ag Moscow an Fáil Muhammad. Agus ben Farrell a cluiseann faoin leabhar agus agraíonn le mufti Libya gnéasú faoi fatwa Gwine McRory. Le cúnamh ó tror cara leis, taislíonn ben gotí an Ilan chun díaltas a bhainteach a Gwine McRory agus ag sa bhaile. Tharla go mbíonn féile bród asúil an deir seachtain na céine agus éiríonn le buíoch den phobal LIDT McRory a chosann ó ionsaí. Agus brunú dúis don iction litere fatwa ag reachtas na bliana 2019 mar sin tá cáil faoi le buinteach aige. Agus scrí Cathal Portéir alta bhí moltach den cuid is mó in Irish Books Ireland, cé go raithin Portéir go raibh ligí leis ó thaobh aspa chumpléiseachta na gairtear. Agus is an sin gur mbeadh lumsa tosnaí le lei féin. Agus in ann lárnacht na nína óga atá ag dul an díaltas a bhainteach sa scéal. Then amach a bhóid tagart dóibh mar na Muslimig go minic sa scéal. Agus is léirú é seo dar lom ar an aspa féiniúlachta maidir le ferbert na gairtear seo thar gá chéad leathanach. Seachas an éanúlacht atá forchurtha orthú de réir a religún. Si Bobber kainte de quid puar dare she, the sexualized other is always white and the racialized other is always heterosexual.
Is é sin le rá agus mínítar chuoine aeracha mar chuoine bán agus gus mínítar aon duine nach go bán mar chuoine heterogenéisach. Mar sin níos mínítar agus ní crochítar spás do chuoine atá aerach agus mar déirpóir racialized. I dro deir an scéal aithníonn duine den chathair óg atá mondialtas Youssef bhfuil sé aerach agus bíonn cadre bheith le Damien fear óg atá ag freastal ar an bhéile bhróid. Tarlíonn si sin ar fad thart réimhse tróna amháin I ngán is de Cardia Youssef. Níos déanaí nuair cluisin agraí an éile bróid Jenny go raibh Damien le buacail a raibh cuma exotic air agus tá focus sin á úsáid ag na character. Airíonn si fear éireasach agus bortha. Agus tagart a dhéanamh bheith den teanga bhí á leirt ag Youssef. Iarrann si le a thola Damien, smuointigh an bhéigh gur Arabí se bhí ann. Nuair is cosúil gur ba is leor an tola sin de Jenny mar aonaise leis an scéal istrú. Cé go bhfuil an scéal tócha sa tlí is go bhfuil Youssef agus a Cardia ciontach. Léiríonn an discoursa seo go bhfuil áras ann faoi chlisteanach an duine Arabach ar an Oileán agus ag féile bhróid. So tusaíonn Ben agus a Cardia ag ionsaí Cormac ina hach agus tagann Damien taismachlis banarín drag agus Jenny ar an láthair agus bearann siad ar bhein agus a Cardia so ar féidir le Cormac a ggurtú go donna. Agus ag an aim sin scuiltar leis an eolas go raibh cadrih idir Youssef agus Damien rud a churann farrag ar cara Youssef Ibrahim. Agus deir taismachlis oops, seans gur léigh piscín beag as an mhála. Agus goúna dhíos sin deir Damien, níl sé 3 uair clé ó hin ó bhí an book seo ag dúil ar bhd agus is é a bhain soltas. Rís tá na ráite seo ag ggóthéags na hiireachta tá déanta le Cormac ionsaí, ach fós féin léirítar aspid lúfar Teachta go bhfuil Damien agus taismachlis sásta gnéasach Youssef a úsáid ina chuine. So anim gwil si táhachtach go méid ligi I character scéal ar bit, agus is cinnte go Cineachas mar 5 is sucí na hÉireann agus a phobal éire. Mar sin déitfiúrá go méid sin ní onrach scéal a cruthú ina bhfuil gacéine tiltanach agus oscailte, agus ní hééis sin atá a bhla agam. Agus sin ceolóra agus aspa critica ar dhearta liberálach Islamophobic na character LIDT a bhfuil 5 agam leis sa scéal seo. Agus ní hé gwil na character Camadach ach nach na nítaréis sin sa scéal. So luan cahal portéir go bhfuil cnéthe den ír hóisialta sa scéal, agus cé gan aithní me seo a drog chús an leabhar, níl aon trascaracht ar na tróp fri os Islamacha. Agus léirítar an déascar atá ann idir an phobal LIDT atá liberálach nó aimsir agus sivíalta, a gcuine daoine Muslamacha atá inanimus a bheith Camadach, seanaiseanta agus barbarach. Is sí má léamh ar an scéal ná bhfuil an phobal LIDT a úsáid mar urlis sématic, agus ceam leis geall as an tuiscin sais bunúsach tá bhaint gom as an téimolíocht an seo, gus tá cinnt go sanolas ag cuidmhathagh. Ach tá phobal LIDT mar chórthóir nó signifier do chearta déine. Agus tá seo le bra nuair a deir Jenny le luch freastal an éile bhróid. Tháinig daoine inar measc a raibh sé de rún acu muid a chur arás in éivan. Daoine ar wathló muid a chiúna. Ach deirm liv gur churmuid an ruig orthu. Dairíling an tíirse chosint, dairíling Cormac macróí chosint. Fáin Jenny agus an féile bróid ná chun rhetoric cearta déine a chóirt de Cormac an córthach nó de signified agus an tíirse atá aige Teacht a ailsiú tá maslach de spiridáltacht agus cultúir daoine Muslamacha. Eolas gur bunan sin agus cearta déine daoine éireacha. Tá Homanáisiúnachas ag feidhmuint seo, tus bhfuil gaolmharthacht á dhéanamh idir cearta éireacha agus leagan den náisiúnachas tá frithmuslamach agus frith strangséirthe. So, mar conclúd, is é na Gaeilge tá sé ríhabhachtach nóir nach bhfuil an go chéine ag mionlaigh faoi le ach go háirithe mionlaigh eithneacha go méid slúfáirtíocht nó gaolmharthacht le mionlaigh eile mar hampla daoine LIDT. Agus aithníonn sár obair agus tionchar leithidí ola maiad go dunmí únamin Cavanna agus Dara Adelaide a thugann aitheantas agus go do Gaeilgóirí ó mionlaigh eithneacha agus tá a saol na Gaeilge go mór faoi chuimín acu.
ach ní mór do duine aeracha agus aiteacha agus cógúla a bheith critical faoi aon discórsa a thugann ardú nó aitheantas do duine aeracha trí béim sios a thuirt do bhionda dhéanamh. Gur maith Gur míle maithe go Conall agus bhí sé sin aonanta spéisial agus tá cinnte go mé anna phlé agin sin agus an chainte thug daoine an sin agus bheicim san bula bus fiúil an sin so cógáirdeas live bert as sin aonanta spéisial ar fad fad. Aníis tá mé cinnte gur bhhaile daoine ceisna chur tá couple bailachán in a jiglatsa an ceiste chur is féidir le de lábhhéan a chur an airde mar seo. No is féidir le go síos go dtí bon an skyline áte bheici tú reactions agus me bhrún tú reactions tá raise hand on agus is féidir leat an crippe sin a bhrú agus bheici mise agus be mé an iriart an ceiste chur agus go devan héan ó feicim sa go bhfuil ceist an hana féin sa chatbox so féidir live é sin a dheanú. A cean má Harlíonn nach bheicim sa daoine tá so go agus éidir géirí ceisna chur is féidir leat a rálum ceart go leor. So an bhfuil is tó gur go se go maiid tú sa chuir leis an ceiste tá an sin sa chatbox daoine atá ag Seán an sin. So a ceanna bhfuil at híana an ceiste chur ar ghaoin an sin béidir. Just tíar chuidir leis an taimhú inscnach agus is léir go bhfuil sé gceistigh butler agus is cinnal go sé gceistigh butler nachfuil san inscne ach cinnal constrád hóisialta. Ach an dóil leat ghfuil beidir ligí bant lei sin I dacail beidir daoine tras inscnecha, le an dóil leat ghfuil an argón sin fós láidir nó ar ceartún áhachna bhíonna ar an taimhú inscne mar chunstrád. Well, bhí méid súla ceist cosúla seo faoin taimhú inscne agus faoi tras inscne agus fiúháin faoi forranimnacha agus más rud gur taimhú inscne é. Ní héad sin le rá nach bhfuil sé fear buit na do bhaine ar bit eile ach go bhfuil an cultúr agus an sochaí ag cruthú ar ag tuairt cinál an cru inscne seo do bhaoine. Agus séirtá gceist dar liomsa le tras inscnechas trí chéile ná duine nach maian ar a chompóir leis an grothú a tugtar dóibh agus go bhfuil siad a géirí astriú ó Curraoin go cruhéile nó go deimhin go maian siad hain go bhfuil siad idir atarthú an áit an Aiteach mar a bhí Beairtle dar liomsa. Gur maigad daon gur maigad agus feicim san sin ó Conall is a caiint le Conall tá sé John tá sé caiint fidúide taide táhaach a deanta margheall ar an Homanáisiúnachas in Israel. I caiintear sin béidir a Conall an mé on trúr agad haon go dtír maidir leis an Homanáisiúnachas ar cóir é a hacant sa litríocht dar leat. Le gan ar chóir do gine a lehéid a hachan sa litríocht. Go dtí bhhail haon? Is tócha tá anna chuid a gceist leis an Homanáisiúnachas agus an náisiúnachas agus ó chéimhan sais na himplachtaí cníocha tá cinnte ceapan gur ceart é hacant ach is tócha agus rud a bhreathmé leis an scéal fasfuil le cuidan aibh ná nachfuil aon sais compléisiú den tá sé an sais dó go spáin an bailach go bhfuil féinúlachtaí crutha ag an úidir. So is sé an sais áit gur fiú sais play a bheith ar cadíd agus go mé muid sais oscailte caithíd na háisina bhfuil an sais an féinúlachta táhain ag sais ag teach saolach beidir nó go elementí an sais cníochas ag slein agus teach. So dis táhacht go mé muid sais airach faoin Homanáisiúnachas ceapan. Okay, sin spéisial. Ag spéisial agus cibhn am haon rudne le fidúide an Pride Week is sasan. Tás gur anna chuid daoine gurma gan a bheith sásta páirte ghlacaáin mar nar tugaí an achananta stómh ag an am agus bhí sin Harbh spéisial ag an am. A bhfuil ceiste duine bí an seo do Conall? Owen.
Ní ceist éidirach just hahan chaint sin gomórlam tá rionhagan an seo bhí mit pórteach sa cuicha córa agus tá sé spéisiúil tá taobh pebliite an rud atá na meán thoisialt agus an sin tána córáit in arúlas mu le chéile agus tá sé spéisiúil agus na héine tá an chuntais chun cuicha córa Instagram mar hampla tá sé spéisiúil chum héin bheith plé lei sin mar tá an difriocht idir an dá rud tá mu a bhhad níos oscailte faoi chósaí gnéis aber agus mu a caiint go páirsan le chéile ach an sin tuis go dtím bhfuil an saoil mór a breanúir an guntas sin bíam cinál cuairmach faoin na rudí chuir amach agus is tar dúlan é sin chum héin freisin is ní bhainte go sin le cníchas nó tá mar é ach tá an dail sin an spéisiúil agus an chuí go mímuid contí sa go gcónaí faoi cad cheappas an pobl mór mai álaring agus chuna sí an bud cinál mainstreaming dín héin ó má chuirmuid in na chuine just tracht beag. Gur maithe go ón, ar bhhail leat sé an rud a ráfa sin a chaáil? É tíim le ón an sin agus capam beidir nach muin si go ddíirteis méid rá sé go a capam sais gur fiú sais antist an sais difriocht atá idir sais an agus dúsad men an focus Stádas I tedal na kainte céinar nach is bug tugat rinne mé de rinne kainte ach is do an duine aeraigh agus Gnéasúlachta is sé an na Gaeilge tá I suppose like representation aigen an ach I gás duine ó mionlig etnacha de voor en sais patroon immerkiecht agus rudi eile níl siad feicáach seachas na duine bhí luúte gom is a kaint like níl siad feicáach agus tá sé tábhacht sais ahant a thuirt nachhfuil is tóga nachhfuil an sais tá muidir kainte sem mar mionlach gnéasúlachta ag tá mionlig eile ann agus níl an sais an cuacht céine nó níl an tradiisiún céine nó níl an sais siomh céine is sé an na Gaeilge. Oh my God. Agus John? Díireacht le rá Conall maithú Luas Tommaso Milani tá taide san an na háchtach mar is mar ragra an Gine a dhéon rialtas Israel margaíocht dhéanamh ar Pride a dhéon sé an taide sin agus dar distraction dat fat as chéide agus dhéon sé analís ar Scanán mar Palestine go bhí na gcónaí in Israel hain seachas ar mrúach hir nó an Gaza agus bíú go mór déiring chomá go muin fá tainge bhas taide Holly Cashman tá síos na stáidéantathe agus tá leabhar scríteacha ar éiniúlachtaí I measc lucht Latino nó Latinx in Spanish agus féiniúlachtaí tangóíocha atá fíormhá mar sin díreach ach gáirithe Milani mar gur ragra a bhí ann ar chinne rialtas Israel rí an Pride in Tel Aviv. Gur mágus an mala sin agus tá agam gneachaí puar hain gotí an Palestine mar chuid de grúpa duine aeracha a bhí ann chun sais Collaíochta léirú agus leis an pobl an comás a cinnte is candas na sampli is mó an Israel ó haven an slí an úsáidtear an féinúlacht éireach mar sais earlish trudden nó earlish geopolitíocht agus margaíochta agus margaíochta fersin se. Tá sin fear kinsa gur maigad a John. Nís dín befralum ceist bhega choirtííon agus níos go bhfuil dearbh leis ach a bheith tosaíon cheangalón idir áit agus Aiteach an bhecinn tú sin agus me écinn tú cin áitiúil Beairtle in sin. Go devan bhí mé géirí leir frio sin agus cinál tógann sé ar an méad dúirt méile Seán go nóda hin más rud ag na chruthíon más rud ag go gruthaíonn áit nó cultúr inscinna dún is cinnte go bhfuil tionchar aige sin ar an gcuí a gruthaíonn agus a gcuthaíonn sé
aiteachs nó an aiteach dún trí chéile freisin mar sin má éicimiid Beairtle agus é doméan an ann léamh níos daine íana an scéal do bhéchan Beairtle agus é siar cé chuúil sé aiteach díreach an sin agus cadíad na cineálacha ruda na rudaí cad go leiscail cadíad na cineálacha rudaí a churann é in uail mar gona aiteach. Is níonna idir chorbe agus é mar sin I maileach lia baras agus níos fuid in nar héin sé go Congo sa chunúsach. Tá tionchar ag an cultúr agus ag an áit a bhfuil tionchar ag an áit ag an cultúr ar an aiteach. Okay, so te cultúr agus áit le chéile as an darrod I gover le chéile cearcoló agus is léir gonearn tosa cinneal achhuiirt criticúil sin ar Beairtle a bhfuil mór an takes na muon sin I gceanón litir na Gaeilge ar a bhiú béidir achhuiirt criticúil agus achhuiirt aiteach ach a dhéanamharthú. Tá go deimhin an faoi láthair tá mé ag léamh neart rudaí a chur miles na gapalaon amach tá ana go mar gine an seo I Canada a bhí sna Harcíí agus na cartlainne I Boston agus tháinig sé ar lámh scríbhann de gráma a scríomh Sraith beidir sna chuigedaí agus níl an anam ar an rud táidir tuirt whisky and soda ar mar sin an chéadlíonne den drama ach is tá annach chuid rudaí a bhhaine na sin aiteacht agus ruchtainna inscinne bhfuil daoine a chur ruchna inscinne orthú agus cinál ag plaicíocht agus ag súbar le hinscinne a mealaí an spéisiúil mar sin is fiú féchan ar miles na gapalaíon dar liomsa agus an tachtain seo ar de chéadaon thug me se caint ar créine ciile ag gomrád le séthir Canadach le saghaín mar sin tá annach chuid rudaí ann. Bhínta spéisiúil ar fad agus dín ag caintear ar an chaint sin a bhfuil taf an inhearnú tafaú de sin a mé sé sin ar fáil ar YouTube. Ní dólam go bhfuil tafad ar fáil an chaint. Mar chaim mé cean sin fecham tu mé eisiigh Johnny gan secondín ag teachtar an seo Peter bhhail lása an ceiste chuir tú héan san chlóínta bag an bhfuil Peter an seo. Is idir sil sé léifach so chuna is féidir le daine in air sin takeú le daine LADT tíortha eile go háir tíortha ina gatar go donna le daine LADT gan bheith Homanáisiúnach sí an ghfuil si le trígart am. Agus ceapan gur ceist an bhaithí sin agus ceist atá compléisiú agus beidir dachar freigra suntasach go háir ach ceapan rud amháin ná gur féidir díú ar an imprúlachas mar sais fórsa a ganglíonn an cineachas agus an homofóbachas go starúil agus tá leabhar léimh gom faoi láthair le Líle Gandhi agus is scríbhneoir ar Collaíochta í agus tá sí breanú ar stamplaí an star de scríbhneoirí a bhí éireach agus a bhí baúil an Collaíochtas an na deacrachtaí na himplachtaí a bhí ag cáin na himplachtaí den clíneachas agus a bhí homogénéiseach agus tá si airgáint gur as spéisiúháin as an spéisian as a bheith éireach. So sin bailachháin a cinnte caithfar bheith anna cuaramach agus ó bheith léamh daoine ar nós Mona El Tahawi is feministí agus tá si aiteach freisin ní cabhair é a bheith ag chuirsíos ar cultúr Islamach nó ein cultúr eile ar wathile cearta chuoine daoine éireacha ní sé sin ina cabhair agus is gá a bheith neadidir just a bheith cuaramach agus is socha ahananta a thuirt gur the gach cultúr agus was gonna bheith massive like the cultúr éagsúil ar tá géirí takeíocht a thuirt. An nuasar sin is so mi sé kaint fi takeíocht a thuirt caiim an discourse sin a hachint ghfuil daoine
in ear and then so sig torch cower like ni hin darno and says discourse ag tastal so could just if aeraigh an size an ballach goldini ag kind fi culture ellen or tashi giri cow le dine gear vessels ball le dine LGT harder. Sin special fad a chandel agus noie me chahin gatinne go masúil le gatinne te agad bheith gacroí geart sa dó na méhfuil an chun smó go bhéirhí John se gur mágad i gróin tá ceiste go mar Jean Jean an gap tú gur bonan aiteach agus eileacht mar de bhí an dá a got mar nó leis an aiteacht an gá gné chollaíoch de hoorteigens no gné isiciú le bheith gist leis an aiteacht nó muinn se le tahiú einskne seo ceist georiciú ar lí tá gom go bhfuil annach chuid díospóireachta ann mar ar rí an ocail agus feim an ocail agus an tóric ach an cada jaalaí an aiteacht ón eileacht dar leat. Sin rud agus Beiidir nach ra mé Beiidir gur sin chean na luchtainna a bhí ag tuigim sin nach tá agus smartáilta í nach tuigim go agus is rud é sin go leis go le tháinig chun cinine má fá péirsa gur bhí sé gceiste go rá go dugan an eileacht deist an aiteacht teach chun cin nó sin an cinál chorcaige a bhí agamsa sa fápéir a go deimhin ní honna níiad ach déta rá más aiteachú is eileú ach más eileú níl tú aiteach gá go me fá aiteach go ddíireach é ach tuigim de cheist agus bhí mé ag aléomh má fápéir imagine agus dúirt mé lomhéin oké is cosúil go mé rá gur bunan an dáród ach ní honnan go déann gur mágad a gceist sin gur mágad gur maigad anéis bhí sin Harvest spéisiúla cáirte ach sílan go sin am dúna níos sospag a ghlacu sospag dé momte beter agus nar thuca mid aráis ach san na méid bhhailm sa buchas a crí a go le daon agus le Conall as an dá fápar sin agus anna áhar machna bhain agus te an gróla mis annachéid inniu ní an facail Homanáisiúnachas arolalas gom gotí féidir seachta hen so tuigeann go maiid an rud a gceis níos bud gur míle maithe go beirt agus béimiid a chatarráis is si gan dé momte is béimiid I ggéisteach de Caitríona Ní Cléirchín so gur míle maigah gur agad tain I gearóidín gur agad I gearóidín be mit chuna ceann de ná tú mar sin. Agus níos bhhailmsa an chiad caintear eile Aoiléachtar go leiscail a le Caitríona Ní Cléirchín an Dr Caitríona Ní Cléirchín a chur I bhfuair leathirt a chairde agus go leiscail an seo seconding okay. So das Caitríona Ní Cléirchín a níos a scarb na géireach gan déobh Winnechain agus is fille criticóir agus léachtar Gaeilge agus te sé gobar linnean seo in DCU agus bí an tagthóir Gaeilge ar Poetry Ireland Review le coppla bliana nuas. Tá ceithre leor filíochta fuil sé ag agus bhuaigh a céad chrúsach crith linnear dúis an reachtas don scríbneoir uair sa bhíon 2010 agus bhuaigh a dara chrúsach an bhrídeach sí sa bhíon 2010 dúis Michael Harnett sa bhíon 2015. Anis darla mátaí an ghradam sin tá cid filíochta agus mas mion lomsa úsáidúinte an tax Beairtle, powerful, courageous, sassy and important. Her mastery of Irish and sense of being at home in tradition and modernity is evident in poems set in the 17th century, poems framed by Gaelic mythology. The poems are full of passion. Dilshi the Gallery Press, Cruasach Nua Lehi, the talk of the town, le Haistrachain o Peter Fallon, le G&E. Agus Lua a Cruasach Sappho, a Dilshi Kishkem, is a Vlein Gavilas Fihe, I mas cion den na lorthaí a bar an bhliain sin ag tuairisc.ie. Agus bhhailmsa agus seans go mé Caitríona Harbh cross the love a bhhailmsa ra go ddíireach ní bhain gur
fille den scohi Caitríona ach is scalare agus lichtúir den chiad scohi comai chéna. Agus te me intasasa go me Caitríona linniu agus sé tiidile tar an chainte inúna an trauma goch na choline I bhiliacht choamsre na man agus de fáilte roid a Caitríona. Míle buchas fada sin na Cairtín tá tú cinál fad agus míle buchas de Seán agus de Jonas an chora caint inniu agus míle buchas fad as clús éisteachta thuirtstam. An féidir mé clistáil ceart Lauren sin. Ceart, okay, so rinne mé an skyline live anis agus ceart galore. So an teide tá ma caint inniu na an trauma Gut na colline I bhiliacht coimsir na man. Agus just bachordam a lu riven kaint seo go lufer cúpla rod trauma tú an seo, so dearc mark in a health warning ma tá trigger be a muon sin, okay? Fágan an tahi corporathe agus an trauma a rian orin ar golan ar shike. Is sure this brí leis an ocail trauma na créocht damiste nó gortú de réir hanasíocht na gréagaise arsa. Go minic bhí céal is acu leis an gortú sin I laigean an leis ach thosaí an sin an céal hícach ag ascairt sin. Is é sin le rána go raibh gortú sícach I gceist leis a crothaíonn stras mí normalta. Déitach extra farsanta cos le bás linmh a bheith gceist le trauma comai. Sa caint seo bhhaidlam inniucha dhéanamh ar éifachtaí an trauma ar an cholann, agus an tíce sin an aigne, agus an dói a gurtar iad den úl I bhiliacht Aniar Ní Cléirchín, Nuail ní Conall agus Fedi Jenkinson. Is dáilm actually go Curraoin me isteach ar Aniar agus nuail isteachas bidís caint seo. Ceolchalinn chur síos ar a séthar mar scríbhneoireacht bhuineann. Is é sin le rá scríbhneoireacht ina gceiste gut na man, colin na man agus síce na man de réir elensicsú an feminach Francach. Tá sé gceist agam an seo hic analíseach a dheanú ar cheanga an trauma I bhiliacht na man seo. Agus ar an dói a gcurann siad an trauma nó. Bhhaithlam teoiricí an Dr Janina Fisher Sícólaí agus an Dr Basil van der Kolk faoin trauma a lua ag an bhainte seo. Fágan an trauma a rian ar an colin, ar an aigna agus ar an cibhne. I bhfad a níadá na heachtarí trauma túla tarlú mar a bhíonn Fisher. Traumatic events leave behind a bewildering array of cognitive, emotional, and physical symptoms. In the aftermath of traumatic experiences, individuals are left with a whole host of easily reactivated neurobiological responses and inadequate memory record. Bíonn symptóm ag marathonóirí an trauma seachas cibhne. Tuisc go ndéanann an trauma an cibhne a lot. Sin pointse cinál táhachtach déanann an trauma an cibhne a lot. I meas na symptóm tá somatú, agus míóid mé na termí seo amach an seo tá somatúil, sin somatization, an himsú, dissociation, an rómachúchanach, an galarduach, an cantal, an chaile spéise, chailú na féinúlachta, gan a bheithna an diúrú a rodí, an tasúan, édóchas, náire, aspa féin vasa, tromlíthe agus íorhearca iompar féin scristach, neamhard éhichan agus mí úsáid substancí, onsathe an bhá agus imní generálta, féin, chaile na spéise, chaile na gibhní, aspa muíine agus golóir eile. So is léir gúil neart tarthaí ar an trauma nó symptóm seo iad America agus sé Harvey or trauma survivors have symptoms instead of memories. Long after the events have ended, traumatized individuals continue to experience intense emotions of fear, shame, and rage.
numbing feelings and body sensation, loss of physical energy or agitation, and an inability to take purposeful action. Painful negative beliefs about the self often further intensify the distressing feelings and body responses. So sin cinál rud a chur me héan spéis seán na gur minic go gurann I bertaí an trauma an milán orthú héin agus feictar sin go minic le híbertaí an drochaíde mai. Aithríonn an trauma struchtúir na hincheanna, airíonn an amygdala, airíonn sin níos mó agus airíonn an hippocampus agus an prefrontal cortex níos lú agus tá obair le déanamh na termí seo is tócha le níiad an aistrú go Gaeilge. Ach sa caint seo ba bhaithlum díreach go speisialta thrí éificht an trauma an cholann agus an síce, mar ní dóilm gur féidir an cholann agus an insin nó an síce a scaró na chéile agus siad na héifachtaí sin na dí himsú dissociation an somatization agus an galardúach nó depression. Tarlíonn an dí himsú nó an cinál ró na mothúcán nuair a imíonn duine ó inneog na cín ollingthe sin the window of tolerance. Is é sin le ránar nach féidir le feimú geart. Is term é an window of tolerance finneog na cín ollingthe com siga le hagrion don zón in bhfuil an feimú geart agus leanú de rá leis a grá héal. Má imíonn muid an inneog isteach is zón in a hyperarousal agus hyperarousal, Arion much gaffe bhainne fi idir trid chehu ro ceangal agus Gaeilge agus siad seach na termí Beairtle agus beidir ghuiil sibh tá me céinte ghuiil sibh ar an ólas mariala orthu seo fight, flight, freeze, attach, submit. So is cinál bhainne fi atá sa trauma. So just mí nói me an sin cad is brí leis an dí himsú agus cén fá go darlíonn an dí himsú. Well, is bailach atá sa dí himsú nó an dissociation chun an síce a chosint ar an trauma. So tugtar dí himsú nó dissociation ar an bhealach cosint atá an síce, the psyche or the mind, chun I héana cosint ar an trauma. Is sé atá gceist le dí himsú ná an dí cheangal idir rudaí a saolítar nasc atúid gra. Ní enter achtrí dí himsithe a chóthathú isteach san Aoiléacht. Sin an grábh rastant den mise. Is terma é an dissociation a chum an psychiatry, Francach Pierre Janet, agus I gas na díana an dí himsithe. Tarlíonn an dí hangal sna feimine den cóis den cibhne féinúlacht nó airachtal a bhíon cóhate de gra. So, maidir leis an dí himsú déad duine a bheith smaoine faoi achtar fíor chorathach agus ganíon rud a bhthú mariaal agus sé an terma clinicúil le haghaidh sin ná an uairnamh bhathúcánach. Agus tá cuaig phríomhhealach ina nathraíonn dí himsú na bróis sin Collaíochta dói bhfuil taithí ag an duine ar an bheithe sé sin na neamhpharsnú, neamhréalú, amnéise, meabhrúil féinúlachta agus cléithlú féinúlachta. So tarlíonn sé go minic nach mííon cibhne ag íbertaí an trauma ar an trauma agus nach bhfuil siad ná on rud a bhthú mariaal air. Cad is cúis leis an dí himsú seo? Well, saolítar drochaíde isiciúil agus drochaíde hícólaíoch agus drochaíde gréis le linthóige agus formacha eile den trauma le forbairt na neamhard dí himsithe. Sa cóhéic seo is deacair is a bheith óglainn conas an dánar nós an bhúrúch agus an sagart bróiste le núna gan le léamh. Is dána é phléin drochaíde linmh agus ar tar ceandan na dáanta is ígara sa chrúsach. Léirítar ar an trauma chur na drochaíde ar chalínóg sna tromlíthe bhíonaici agus sa bhuaisc a hagan orthaí. Tá sé seo cosúil leis an trauma ón éagnúil.
Cear so is don spéisiú lei an don seo agus lei me cuide amachtíí den is. An son chuir sé na síisteach in na bhalinn is a cos scara gail timpeall do bhrú sé na chunne ríis is a ríis eile. Is hannig séhar oban is alles amach tríd de bhuaí is de aeraigh is de bhánaí aig. Hiig si go raibh rud ag an suas ach níor hiig si aon rud as. Ach nuair hálan rud céirne ríis is a ríistí bhain réalta seachtainúil bhreisí múisgus míoan, ní bheadh si ré leis go ceanhád ach ag teachtaí dabhrah chuma vampíre nó dean fola mui an malcón las mui de injogs na siomra lapan is de hir géri cead slí chun teachtas dehan, gúisiú sífuí imní is go minic a caiú alis le líonra is anbá sceblathe ina baithig. Cear go leor, so don tromchúiseach go mai a léiríonn éfachtaí an trauma. Má léann muid an don charman an cruúsach Joran ar cíú le Aniar Glenn, sían muid cóirthaí sort an dí himsethe agus sculta an bheise mar thora thráma na mí úsáid a gréis. Ní tí na rang go ngortaíonn tú mé, ní bhraham tada, ní bhíam an, cé go gleisim a bhádúm do grúsachtaíl. A luchia is écam céad a crappa de bhríiste a scíle éliam lom go críoch a bhád a géin. Agus tá na versaí seo ó Aniar Glenn fíor cuachtach. Bratseir an dochar i dhéanaan trauma na drochaíide an síce sa don schizophrenia leihí comai. Dúirt mé ló, nar bhain sé díon, nar hála tá de domsa, dúirdar go róas sig tóirt me éhí, ach ní ró, dí siú de hála sé, gus mise thuas scultis tíléil, thuas ó scion mo lapan, is mé ag rathnú a nuas orthú. Ceart agus don eile leihí a léiríonn an trauma agus an ddíhimsú na agla, ghlachan agla croch hiige héan na stíthe, Corpán cuid crocht geatan na scoile, sá má cheanna an sínig stáú tríam ó bhhar an staire, bod má cheanna oncle i churthar muil i má lámh. So fecin muid an soma tú, nó an somatization agus mí é me an term sin again secondach. Fecin muid é sin go háir sa don galar an aisig. The rare Choraki Rothschild tugtar an cibhne Homanáisiúnachas an cibhne a bhíon ag an colin an trauma. So somatic memory is the memory that the body has of trauma. So bíon cibhne ag an colin an trauma agus tugtar an cibhne Homanáisiúnachas sin. Tugtar suntas don soma tú inanta Aniar Glenn an neamhard itheáin mar symptóm an trauma sa don galar an aisig. Ní higann siad go mbíonn orthaí síl a hathair cabh níos sa ní gach béle. Agus sa don seachláid, ihim seachláid, i glúideach a doracha, má bhíam grána raibhar go rianach béidir go ligigh sé dom. Bhíon ins na seachas bíon isiciúil den cuid is mó aimmuid ins na donting nul ní gáinleach just le teachtarráis marhealar an somatization. Sé an sean bhíú a thugann psychiatrí le páuscí ar an somatú ná an pléanú stadna si Collaíochta airachtáil mar chiad fao choilneacha nó mar bhafar hómacha agus mar dúirt mé tugtar an cibhne Homanáisiúnach ar an dói a chibhníonn an cholinn ar an trauma. So bíon éfacht ag na stadna si Collaíochta ar an chuln agus crochann siad pean agus mar sin de. In náanta nuail ní gáinle lis minic nasc idir an féin insin agus an féin isiciúil agus tioncar ar stad insne ar chláin sin na cholinne, gentar tagart do féanta fisiciúla ar chórtha de hómatú agus den féin in bhanacéid don bahémót, marmh mar scrá agus na péanta cráha. Lóran bahémót faoi dheachreachtaí an ile a thuirt ar an lá agus tosú ar nobar throm bhil tríalach
úsúil hacailte sin. An neamh fhrógracht agus an déanamh bhuiine leis an uile lá tá i gceiste don se an stracailt le leanúinte raid, dihil ar an fiú a chean a réiteach, séhrú na filiachta tá i gceist leis an obair seo, obair éalaíon féine na fetheide agus siar gúchracht na seangan. Nochtan an file imlínte pinmhara ar nimagla, frám a tagartha na scebla, a ágan cumminic ar láir sin nómar na hamlaise, is geall leis an bheithíoch mór behemoth ó Lord Joe sa bhíbla airachdach na vinscéal an obair agus an sláíocht atá rimpi. So níon sin a Colin Breig sin cinna ráiteas atá ag Alice Miller. Aitian Alice Miller sa leor The Body Never Lies, go níoríonn a Colin amach a gunne trauma nó mothachán atá curtha faoi ceilt seán. Ultimately, the body will rebel, even if it can be temporarily pacified with the help of self-deception. We may ignore or deride the messages of the body, but its rebellion demands to be heeded because its language is the authentic expression of our true selves and of the strength of our vitality. When in physiciúlach le harachtal mochán is tahi isiciúl Collaíochta agus Cognólaíochta atá i gceist. Emotions are a physical experience as well as a psychological or cognitive experience. In developmental terms, emotions are regarded as primarily biological events with subjective feelings as a secondarily developed component. Agus braham gweise sin an a spéisiúil agus, I ggóhéics cultúr na hÉireann agus an dáí in a bhrúm which anna chuid faoi cois agus mar sin dehíomh na mothachán de go bhfuil anna chuid tos agus an péan an sin in our star matter leis an mothachán is dói. Mar a dúirt mé ní beluithe fágan an taithí corportha rian ar a síce agus is léir go bhfuil ról fíorthabhachtach ag an Colin i grothú na síce léirítar an droch thaithí corpora agus hícach sa dán cuachta mai húnachas le na gcónal is séir tá an na insint ar bhúcha na féinúlacht agus smachú foréadnach ar Collaíocht na mrá Oige. Agus is sian an wathair a dhéanann an dochar sa dán seo. Se, maithinn siad doméid gur hiite san rá gur corridor ceangalas cosas lábharm le srang abléise is le tiad an gur corridor a lábh ar mascárnach gur cláimtáladar le dárn dúnta mé san nonahar sa fos gur thug si a lábh suas béal na piise orm. Cé nach féidir an dán a léamh go ba áisnéisiúil agus ní a géirí sin na dheanú támé. Is léir an cuacht an smacht agus an fórsa foréadnach brúdúil agus sáidin an wathair seo a gunne Collaíocht na Haníine. Is a géirí amach a gunne na máthair agus an bheatráchafis atá ní gcónal sa bhéim a leagan siar a Collaíocht agus ar a hírós féin a churanú go háirithas na dáanta luathe aici. Is sé an wathair a dhéanann na téagnú sádach agus an dochar seo. Léiríonn ní gcónal éifachtaí sícacha an na droch íde agus an éagnathe isiciúil agus hícólaíocht seo. Is é sin an galar dúach agus ceanglíonn si an dárad le chéile an tráma seo agus an galar dúach a bhíorthaí ar fá dahadaí an blian. An galar dúach a bhúil códóin sin mé, an galar chiarna atá ag gáil isteach má héal ile ón am sin a nuas. Dahiad blian atám i mráideanna aige gan sás na chur as. Praíonn si an túlach sícach a bhaineann le tráma an éagnathe ar an Colin an seo agus gamíonn leias na faoisibh le Fáilte ar fá dahad an blian ach an tráma faoi glas in na hinsin. Tá buin sig an tost leis an galar dúach mar a bhíonn Christeva. That depression denies the meaning of discourse, which is to escort eros to the object implies that the aggressive or death drive prevents a separation between the ego and the object. Agus níl Christeva is go le tuiscannach just go muine tost is dóga leis an tráma agus go sin is cúis go minic leis an galar dúach. Is é sin le rá go mraithan an duine bhfuil a galar dúach air nó orthaí.
go minic na féidir leis nó leihí an féin olingíonn siad a choranúil, difficulty in expressing pain. So is pain doráte í ar bhealach. Agus mar sin bíanana duine tofií grúm faoi glas sa bhothaán héan nach féidir leis a choranúil, unbelieving in language, the depressive persons are affectionate, wounded, the prisoners of affect. So is Kimmy iad ag na mothachán, the effect is their thing. Ní féidir lo an mothachán a choranúil is dói. Na éfacht eile atá ag an trauma na cailúint na cibhne, agus fector go bléin chuid de gá na dánt in the 50-minute mermaid trauma na deoiríochta éigentí agus an tost mar an tain bhealach le déalá leis an trauma sin, so orinthe is bailach é an tost le déalá leis an trauma agus béidir gur bailach míchláinsiú le brahan se sin ar de perspectiocht. Seir de leann sin ná cinál amnéise G hamsathe tá coitianta in íbertí trauma nó drochaide. A bhór níl an lúgus lú de chibne acu ní smó ar cad sa deáil a thug an aird ar an dalavéad an céad lá. Bhíidir ag teú rud ag an sin an méid is léir dómh. Agus tá anacid ibre genta ag níónal ar an téama seo dar nói. Nuair a bhuasclaí an focail áirithe cibhní atá curtha faoi cos tag an trauma ar an bhuarúch a ríis. Ná luí an focail isce leihí ná aon rud nó aon ní a bhhuiine le cursaí farraige, tun, tíide, bóchna, muir nó sáile. Níl aon nabhaid eile aici ach an saol fóthin a chhlaach sí sar aontaí sí, sar iontaí sí ar a hathéal ar an bhíd tír. So fulling íon anna cuid den na marúcha seo ó gach cinál tinnis fisiciúil agus sícólaíochta margheallar an stras achholtartha a bhaineann le dul dahí ar an talamh tírim. Lóran na marúcha rimi agus na marúcha agus na geallar thógálacha a faoin olingt uafásach seo ar an garrig lom seo chur a gcurann siad. Isteach an tam de leo is an ngáine a drime acu tag an geallar chris mar air or is gréas a chorthú. Bhí mór an acu is níor airí lo an tahrú saol a chur i gceart díomh. Búiltí téim trom orthú is bhí gail stalaí bhmh le gach galar tógalach a gá in a tro. So de réir mar leanna na tra a rai noch der leidna faoin trauma doling na marúcha. Ian uairháin réamh a héile foras irid is an leideas lú ó bhéal aon duine acu go raibh an cinenne glanna gafa tríd acu. Is go raibh áit eile éigean eile ar fad bhhad a géana a hangadidir ceart go leor go leiscil as na sláine a bhasca suas an sin. Ach so fulling géan anna cuid na marúcha as na galar agus mar sin de. So isá soma tú atá i gceist leis na galar seo ceart agus cailúint na cibhne go maiid. Dána eile phléan trauma na cailúna sa cá seo na an dán cadenza. Sa dán cadenza linn i gcónal tá léirú an ar Gaeilge na cailúna agus ar chuacht an cheolalas na filiachta leis an féin wathuchanach seo a churniúil agus athleathrú isiciúil a dheanú orthaí. Go deavan is minic is gur deachar idir dhealú a dheanú an seo idir céasa insina, Pean wathuchanach is pean isiciúil na colline, vector an féin i gail I bhaim ar an tanga, goan, aring, oban, eager, trín prí, is tríam lár, war, dealag nach na cailúna ag déanamh rá lea díam. So íomh annachúachtach ar fad é sin de war, dealag nach na cailúna. So loss is trauma, any loss is trauma also. Ceart, so an éfacht eile atá ag an trauma dar nói an geallar dúach agus bhaininn cinál ró le sin mai. So Fáilte léargus tuiscinach ar an geallar dúach agus na gréithe éagsúla a bhain leis tríd sios is éair na gcónal
sa dán ís na cluiche mar hampla feictar chuir síos an jalú a hálíonn sa gealú dúach idir an duine agus a cholann héan agus a chud mothúcán féin. Jennifer Annalise an seo an ró a hagan bhothúcán farsa an dáin. Mara der Christeva in the new melodies of the soul, we also need to analyze the intermingling of drives and language with respect to the dulling of effects, to the disavowal of the object, and to the lifeless speech that characterizes those who suffer from depression. So, an aspa kinnal mohukan and kinnal ro, saoli and parsa and dani hen le cloch. Is saoli nachwil jiab the rudder be a wahu, corha sorch and galagui. Currently she is Sarah Cullen hen mar the clochan winnen fura agus g wahu le stage and galagui. Rod hashbond for sedan fuckler no schnachta, rocha in a stanga, shock. Is gala hulak of ruin she is certain on sale. Lehul agus strachlion siad leis na gra rudí foiinne bhróid atá sa cinnal bhrón seo a churnan bachar an duine agus chuid maithúcán a chur anúil is ágan gan cuachta. When an cruútan agus fuorcúis leis an stáid insin seo, cloch, bríoncloch, carigóilne, leach agus seo an versa seo saolaí deit Béin cloch ag dúiseach gach lá is ag irí as an labba, ag seara a charig bhúilne, is ag boga a cheanga saol is an nál mar lach ag irí loch. Well, béin agah mise, agus sílam gannarí an harbar le nuailní gólna sin chuir síos staid an galagúí. So thioca linn an dáin ís na cloche a léomh an dáin banrin at schnachta cumai sa bhéidir scoil léirúán éfachtaí an galargúí, tá úr agus an róteach chiarna le braham, torú se an róteacht an umracha péine béidir, agus tá cosúlachtaí idir a héan idir sin agus an dí himsú. Leithníon an níl dólá séarmach rí, faoi mar leithníon brat smúit an glabhar, lá níl le tuit an irid na fríide síos. Go dí go núisian túair maidin amháin is tá túlach an. Sin rud a dhealaíonn an dáin seo ó ís na cluiche ná an farsa bhisteach ectarrán banrí na tneachta. An atá ag gceist leihí ná an taobhheile de farsantachta nile. Fógraíonn an bhanrí seo teach leihí go dtí halaí fuaire an fáilis ag an má bhol thuí. Sin cathú tá an na déalú do róteacht an galard guí. Léirtar an róteacht I lochan an réasún, is tí in na lár atá calca go cruí le stán, Harlach go gílíonn sé, go bhfuil cuacht an réasún, cailte eici agus í mealta ag an orsa nó an lean an fuair agus álíonn seo. Ní hic le hí cínú agus í taobh leis an lochan airta, léirú an uirnamh agus an seach a hagan le na mothúcán leis an galar dúach. Chílách deora go meach tús le laias an féin, ach ní deora hagan ach dáanta róte. Is an lochan airta sin siam síos, mar a bhéine clíne is a cáisih cosrahan Babylonia, ach a bháin nach deora hillan ó McCann, ach dáanta is stréachta is iad róte ag an bhuacht. So just rib and conclude is dói gur bhhaile marrá, gur mraham gur bonin an rawa béidir an rawa dhéanamh scríb a scéal agus fiú go helamint an isce faoi mar a handíú sigsú í. An inch na dhí cholínú, an teanga rúnda sin cód an bhionlaí a ránú, pluachta agus imimethe, séanta agus gorcaí cuis nós cibna féanmhar, íríonn an teanga níos as na luachra athúr. Ní féidir rion na haimseir a caite scris go thomlan fiú chuirtar é faoi cuis, filann sé ón bheith chois. Is sí an cibna an trauma agus an trauma tá I gceist in ná eile ní gcónal cibhna an isce atá site seomra folca áit tradiisiúnta an neamh cuasa. Tosíonn an dáin le rairc iní na maidin na mara, I seomra líontar le hiisce. Tigtar dí go líanaan na seomra le hiisce. Cibhníonn an bhaid an bhara íomhána
ach ní hiag lehí lortfu fólingíonn sí le stras iarthramach agus amnéise teangóileachta. Agus tíreach mar conclúid is dáilem gur sonriú aspa Gaeilge idir féin wathúcánach agus féin isiciúil is éair na manilí coimseir seo. Léiriúil an isiciúlacht a bhain le láithhrúd na mothúcán a bhiliocht na Beairtle cumáid leis an soma tú a hálíonn de bhar féin wathúcánach a bhrútear faoi cois. Deire, tugadh suntas don himsú nó an dissociation mar bhealach cosanta ag an sícé chun í héana cosint ón trauma a bhiliocht ní ónil. Ach gur a bé an cína béidir an bhealach nádartha táig na colann agus an sícé réon chun an rón sícach a scaoilú sa leis. Is tragóideach mar sin nach níoríonn le páirsa an dán dóra le Caitríona Ní Cléirchín agus an féin a scaoile amach. Agus críomh nó é mé leis an cóid seo ó dóra le Caitríona Ní Cléirchín. Ní cíanam, ní ceibhann lom cíanú réamh, ach tá scúine dór taobh hiad an tocht an scórnach dá bhédaíonn scaoile ló. Ba sin as dóra nar cíanú agus braham gur chrúsach fear cuachtach éon ceann sin agus gur fiú é a lua an seo. So gur míle maigh a chairde agus tegam gur ócaint na ábhar sin an tromar fad le iarnón ine so ach is dócha gur fiú na rudí seo a phlé chun maiid so tá fáilte rih ceisna. Gur míle maigh a Caitríona agus an ceart agad agad an táhair sin trom go maiid agus fiú go mór lehéid a phlé agus chuirtú a méid sin le chéile go chálínta agus go hálan cé gur áhar trom go maithe tá bhí sé Aniar ar fad. Caitríona, tan coslacht ar an scéal agus mé go dtír go géisteach le agus níimiid an dearmad níos go dtuigim sa gur fiction atá gceist le rinshhaide tá scríbhach. Tan coslacht ar an scéal ar go mííon go mííon fillí agus scríbneirí agus álíntóirí tá so go míonn si le scríb na námta seo agus na scéalta seo gur cinneal teirpe atá an ar bhealaí. An dúile bhfuil céile sin, an dúile go gidíonn an litríocht agus an álín leis an trauma seo. Well, is ceistóirí sin go cinint conas is féidir an trauma leis, an féidir an trauma leis an bhfuil bailach go bí, but is cinse gur fuinse inspiráide tá sa trauma, is cinse gur spreag an trauma cuid mhór alína, cuid mhór filiachta agus mar a deir an file Maya Angelou. There is no greater agony than bearing an untold story inside of you. Sin from I Know Why the Caged Bird Sings. So is dói go bhéad ará go bhfuil bailach ag an alíontóir le scéal ancient nó le trauma ancient agus ní gá gur bhí an iirne atá an nó fiú sa fiction gur féidir le trauma chuirnúil beidir nar bhain leis an duine sin fiú leis an alíontóir féin ach sé an rud atá táhachtach na an chuirnúil héin braham. Agus tá gá scáil an maidir leis an trauma an bhfuil sin níos fearr fannachta de host nó an scéile insint mar uaireantain ar insin na Hébertaí an scéal gentar athrámata orthú so caithfidh siad an scéile insint taobh de cóhéics cinál séamh agus saoilte ach an cinál teirpe is stáilm gur teirpe é an alín I mahuaram is teirpe tá gceist agus go muineann leis leis an Oideachas, go muineann leis leis an scéile insint ach sin mahuaram féin má bhharil héan mar eala sin ceart gur maigad garróte. Gur maigad Caitríona agus gotí an luí tún sin is go socraí an daoine áirithe dáanta scríb nó fili nó scéalta nó álín a hiicrú bunithe ar an trauma sin ach tá daoine eile an agus ní deir siad a gaharbí nó ní scríbann siad a gaharbí fa sin. Catí é sin, catí bhfuil daoine ar tháinas
nach mit sástií an rud a ra margheall Well, stoilm goin is a cultúr airnach gan, fannachta de hos agus go háirithe ó me ceantar héan hart ar an teoran bhí anna bhéim margheall ar fannachta de hos margheall ar na trámaí na staire agus íon achtra foréignach a bhí tarlú hart ort. Is cinnal séanú is a cultúr airnach atá i gceist agus is stoilm go muine sé le sin a cumáile sin mas míon muid ar leheadí Samuel Beckett, tá bailí aige chun an trauma chuirnúil trí bhean an tosta ar bhealach aisteach atá cuachtach go maiid, so is ceist allhóirí sin gur maigad a garad. Gur maigad a Caitríona. Agus fecham sa Seán de ceist aige? Just is go bhfuil go actually an céad leabhar Gaeilge i cheanna mé ná splach ar an scoil nó deora nar cuioine na Ní Cléirchín. Agus is cuihann nar thug mhála agus fioch mháthir súsa agus is gur hána scuilar hí tuisgur mé Harta beidir ceirbhína dé go ís nó mar sin agus bhí an tábhar Harbheith trom ach bhí sé Harbheith is agam tábhachtach. Ach banan na ceise beidir leis an trauma trí chéile agus gur rud cinál ilíoch ach pásanta é an trauma dún ar fád agus gúil rion den trauma onan ar fád ach beidir gohfuil sé ar levéil agsúla cogníocha nó hícóíocha. Ach an féidir níos mó rá beidir faoin gcuí a déin an duine inglech leis an trauma nó an rud cinál fad síle mar sin agus bhfuil sé seala feicá beidir bhiliocht na birte sin. Go cin se agus téan gach in inglech leis ar bhealach difriúil agus bhíon na halíontóirí ag dul inglech leis ar bhealach difriúil agus is cin se go gairíonn an Aoiléacht nó an teirpe nó an scéalaíocht nó an caint sem thuram ach rud atá tugad faoi dearg ag sicóla agus agam féin fiú go pásanta is go minic go gcuireann íbertaí an trauma chuann siad an millán orthú héin. Agus níl an millán orthú tarlaíonn tubaistí, tarlaíonn tragóidí ach sin an millán seo agus an ciontacht agus é sin ar fad agus ní gád teach an nuacht éisteach leis an nuacht agus íbertaí an trauma agus an ciontacht agus téan siad ará agus déanann siad scris orthú chéin na dhé sin. Tá an relic léanta lán le fur a chur lámh ina más héan margheall ar is dóga margheall ar an droch íde rinne sagart agus daoine eile orthú agus tá hála sé sin go minic anú na ngáil agus nach raibh ceadig na fear loirteach nach raibh cead acu a scéalta na fearóga sin a scéalta in insint agus is minic ar lean siad ará agus feibna ó gach cinál 5.2 feibna le cadre agus mar sin de so is cinál tragóid ag go bhhanan na trauma is a corp orintanta agus is si an muna scéaltar leis an scéal agus an sin go míon sais athrá i gceist agus go darlíonn sé ríis eile agus an rud céarna agus feictar é sin go minic nuair tá mrá i gadrah le duine an foréig nach aonló beidir éalú ó sin agus an sin déanann siad a rud céarna ríis muna bhaonn siad teirpe agus mar sin de so is cinál experience that overwhelms an individual's coping mechanisms atá i gceist leis an trauma. Mar sin héin tá dógus an mar just tá an duine déana láidir tá si taréis dullig trídnear trauma tá trauma na staire a trauma ar dismóirí trauma na trauma sin ar fad sa stair an agus go mbeidh sin mar hampla an Gortamór a hála níl sé sin na bhád ó héine agus braham bhfuil éfacht anna láidir aige sin ar hiice den éarnach agus gur chóirúna aithhórte chuid na rudaí seo mar táid chur anna chuid rudaí faoi chus agus níl muid ag láirt margheallar na téimí tábhacht agus háirithe go háirithe duna na fur margheallar go an cléana sa tocaí gan cead caint a thuirtámh nó fiú cad éon rud a wathú agus sin an rud a bhraham tá cuasaí ag athrú agus lidíoch. Gur mai go Caitríona mar dúirtíonnta cuasaí athrú cinseach
Bit na bhui sé gaiithú gas a goir do gine. John te ceist a go téan? Gur míle stoim tá áard bhile adul Dr Caitríona as Ollscoil cho Gaeilgeach agus cho Collaíochta a dhéanamh ábhar cho tramchúiseach mar sin gur míle agad. Ach tá ceiste gom ort margheallar an neán tangólaíoch. Mar tá sé seo tagathe an cé a daide tá déanta gomsa roioine ilteangacha agus éid an na mócháin agus an tilteangachas agus tá scoláire mór lonachas na stáidéantathe do chuair rúiseach a Neja Pavlenko tréis go leor ibre dhéanamh seo agus dhíobrisí le daoine Gearmánig sna stáidéantathe tháinig slán ón Holocaust ón Ile Losca agus Iléid agus chuidir chu dúiltaíad ar glán don Gearmánis mar bhí an Gearmánis róchóngracht don trauma agus sppraag an Gearmánis tuile trauma agus an atrauma dú sa haríist agus Iléid. Ach rís tá taide eile anna déiríonn beidir go dtugann beidir an tarnatanga nó an tanga nach iad a hanga rúcha sí go dtugann sé sin beidir cosint an bit agus tú a daileáil le rudí mar seo. Agus ní léon cheist hiléir gom a chabháin go gapam go bhfuil na ceistin seo ar bheith táchtach nuair a échmid ar scríóirí na Gaeilge agus go leorcha ag obair ina aeraigh. Go méidir go bhfuil gné éigeant an daileáil leis an trauma i gceist leis an rá a tangólaíocha an scríóirí. Go cinse tá sin fear spéisiúil domsa agus mas muoine muid gur grolling an teanga híon trauma agus gur dúiltaí anna chu dearna don Ghaeilge margheallar beidir na trauma sin agus gur fiú gur gur foraigh in a gceist bhí foraigh in a gceist maidir leis an dóíon ar batrálú páistí agus as an Ghaeilge Lord agus mar sin de so tá sin fear spéisiúil dúsa. Gur mai go John. The special fad Dean agus an sin éimi ar Dean agus ethna an sin Dean. Meiscin mé bailthe gur má go an gaiid sin Caitríona sé an spéisiúil. Tá ceist agan sa ort inis maidir leis an scríóireacht bhaineann a luú tú an sin ag an tús an conceapt le LNCú. Agus an sin bhí tú leir ag an deireadh faoin mealach a déan fear in leis an drama. Meas tú bhfuil sé difriúil sa litríocht bhfuil cinál scríóireacht bhaineann a héananig le le trauma ar bhealach amháin agus bhfuil scríóireacht eile nó bhfuil scríóireacht fearan má se agus bhfuil sin difriúil. Is ceist anna cigil teach ígur agus conspóide agus ógad sé beidir cé go bliain leis an ceist sin ar agad ach is dóil nach féidir ní féidir leat a rá bhfuil deailt omláin difriúil idir an dóí a scríban fear agus mráach just tá me sé ag díiristeach a mo haide héan ar gút na man agus ar colin na man agus sícin na man so sa dóid sin is dóil gur bhí an ceist an seo mar ceist anna cigilteach i chrácht is héan agus tá an terma sin buineann tá fiú tá se an conspóideach le cad a chilíonn fearan ná buineann ná aon rud mar sinach go ddíireach go ró na fili go mííon na fili seo tá siad a caint mar bhrá tá siad a caint óna gáin agus tá siad a caint óna sícé agus is dóil am héon go pásanta gur rá difriúil lei sin agus gur taithí bifriúil eile ar an saol atá ag gceist agus tá go leor daoine nach néontocht lám agus a bheith a rá bhfuil dí féidir leat sin a rá go mííon bannig scríomh ar bhealach óháin agus fear bhealach eile ach bhartaí me go ró a leithéid do rodán agus écriture féminin agus bhartaí me an conar sin a leanúid I mo chaide héan so ní caithfean nuas ar scríbnart na bhar na aon rud mar sin rá agus it's just sin an rud is sprí leis an feminachas domsa just ag dúiristeach ar haithí na man agus cead cainte hort don rá agus gút na man a chlistal
So sin so Regular bhfuil a déon rud a rafa sin daon beidir freigra chuirte sin nó. nó dragar sin cheis go má bhíneartí na tháinig in dhéas isú dúirt nach ann do ecriteúr feiminín chorbe agus médíach i ggéirí fisrú an gapan Caitríona go bhfuil Gur maigad. Ítach an is efna ar bhfuil a sin an ceiste chuann sin efna. Gur mí maigad a Caitríona bhí sin Harbheith samú a bhí go dtír ag smuitiú an bhfuil Filiacht granhar náirbí ina léirítear ina muintear úsáideas na grán an tráma a chur aniuil. Stáil am a go háirithe bhí na nolta. Stáil am Filiacht Video Jenkinson ní ro amag am aniu gon Lord Marieller Filiacht Video Jenkinson, you know, an element sin tragedy comedies minute, you know, like near flame and gran or chorbe sin could then culture air nach freshen gun, you know, go mean an size and grand doche sin on in their fad agus go hart van shorn agus martian agus higlash about on or her fad ach yeah stoi Biddy Jenkinson agus mish agus é sin ar fad yeah má go dtíre más man náam go mín an granháid níos cuachtaí an trom a chur aniuil na ball béal na an an bheith garan ag tuairt má nó dhéanú min chuir síos ar rud a bhí a saoil na crúba isteachchanna. Well, Ger siad nach féidir si canalí si enmh ar na hairní Marialler go núsáid muid an gran agus you know, sin an céad rud gur cinnal orlis setá sa gran chun mu chéna cosint ach you know, is Ger bíon na psichiatria agus na psicólathe géirí an gran cheacan sna sesiún therapy mar is dói gur is orlis cosanta an ach gomaide sin orlis saolaíocht agus mar sin de sáonntí am leat agus insin daoine an airne agus nuairtá siad ag in sin joke agus you know, is minic go míon son ganna agus mar sin de nó joke na an a dorach agus mar sin de so sin rud gur bhhailm níos má taide dhéanamh Marialler naríar an rihannaíon rud lása Marialler sin nó. Ní rion rudidir bí in 1600 sin híim na pleitiíochtta ach sílim gur bhíú go mór arcasteachan do mé bhhaid den bé sílim gohfuil an áhar taidean gur mí go bhain méachtaí ar fád is go hénta Caitríona gur maigad. Gur maigad ethna agus me a duine go mhaon sin a géir teachtar ábhar taide sin smuoine daobhan is ach tá amagin finne bidir coppla ceist eile íimi beidir agus Peter agus an sin choirimid créic leis an session níimi. Gur mágad sin ach sinna bhí sé sin fíorthimúil ar fád. Just nuair a luú tú an dáin maithúnachas le núna ní Conall an sin dáin ina dhéanaan an mháthair an dochar mar dúirt tú éin. Pas mé is smaoine an sin ar an ágalamh bitir an córa idir ní Conall agus méh mo gocíonn ina dhéanaan siad play ar a dúirmí le an mhárachas agus ar an tónachar a bhí ag an mhárachas ar a gcuid filiachta. An féidir le tuile a rá béidir fri nácid ar an trauma agus an mhárachas is é thir na Beairtle. Ís se an tá tú caint faoin cadrah leis an mháthair an bhfuil. Go dtí le ché agus an tónachar mar hampla bhí ag an turachas ar an bhile agus bhí den chin agus an caiidirh leis an mháthair. Yeah, well, you know, tá nuailnig an le an oscailte faoi seach bhí fear groch cadrah eci le na mháthair agus, you know, tá nasc sin leis an mháthair tá sé cótáhachtach san agan agus sicé, you know, agus is cuid den aganna, is cuid den sici í an mháthair tá máthair in bheanathe onín agus tá an gúis sin
fanan an gúsin le nó agus an rud céanna gúhanna ar fanan an gúsin leat. So mas gú cinál criticú le bhí I gceist le gúth na máthair agus tú fás a níos fanan se sin leat a fad a héal tá se sin mar chud de hiige an rud céanna le gúhanna ar agus gentar in bhanú ar sin. So an droch cadrih sin agus sin an cadrih is tábhachtaí don lána bhóg an cadrih leis an máthair. So má tá droch cadrih, má tá droch íde, má tá muna bhfuil cadrih an fágann se sin go mbíonn an a chuid feibanna meabharlánta ag an duine go mbíonn siad ag stracaill le cadrih agus mar sin de. So sin ar thaobh amháin an fear goch cadrih sin mar dúirteanú na ggóil grá máthair héan mar bh fa trí lágs ní rosaici agus go maiile sin gear sí an máthair amach as sa saol ar fad na mléanta margheallar just bhí an air sin feib na bhí se tá sé scríomh aici sa don máthair freisin gur gro sí géirí lámh a chur in na bás héan chun farrag a chur ar an máthair. So is tá sé caint ar fear groch cadrih. Agus sílam go buinte agus seo leis an geallar dúach a bhí ar nún I gáil ar feadh ag an blian. Ach ar an lámh eile agus ar nóta dógus is dóilam gur hanig leis a haigh as an eisbris an taithí den bhaithreachas agus leanaí thuirtear an saol. Is dóilam gur rud an dearfach a bhí gceist I bhiliacht nuail ní gáil agus is saol nuail ní gáil na páistí sin a thuirtear an saol agus na dáanta maithre atá aici tá si dána dógus le grá an grá máthair agus sílam gur éirí le hí na leis ar leis an taithí sin. Ach ní gáid bhíon tú lomas féidir le. Tála mo chuine nó an bhfuil tuairimí defriú le géine. Margheallar sin. Muna bhfuil mór an tuairimí daoine go dtír margheallar an foiinte seo beidir go mbeadh an aeraigh go dtíon ceistear nach Anéis Peter. Tá ceist agam a dtíir sé muidir leis an teagas ar phlé tú dáanta mar seo sa tomar rang a riú agus me phlé cin hí an neachí tú an le leis na tíamí móra trom chúiseacha seo le do chuid meach léinn. Agus sin ceist? Yeah, a ceist fear hábhachtach agus is fiú bháin nuair tá tú ag múna teagas na filiacht a caiid tú rá dús rivan le sílam be meid lé téimi ígur sa rang seo sa léic seo fiú mar dheallar orintanta go mbíonn tú lé téim an Walsh nó geallar dúach nó well cursaí grá agus mar sin bíonn tú géirí cothairméocht a aimimsú go maiid ach ní féidir leat cinál éalú ó na mór héimi agus ní féidir leat cinál tá tú géirí na mic léana chosint go puinteach so mar sin ní bhéinnig múna dá cos le maithúnachas cai mérá do phlé mé dóran ar cínú an cruúsach sin nach bíam se ígar go leor leis na mic léana rá well tá feibaní mar sin agus is féidir dul ag cóir nó tá daoine ar fáil sa chláiste chun cairí leat because Seán rud maidir leis an litríocht pléin sé na téimí dóraach agus mar sin agus tá sé táhachtach freisin agus is ciban lom héan mar bhac léon na gléamh filiacht nuail ní gáin sa tríú bliain ar an Ollscoil ag léamh mar dheallar an bhaid an bhar agus gur cairí se sin don freisin so is cabhar í an litríocht chun maiid ach má tá tú goscail téimí mar sin amach caiid tú bheith cuaramach agus caiid tú na mic léinn chur an ólas gohfuil gréas an takeíochta muon sin chun cairú lo freisin thuúram mar déadach déadachréachtaí oscailte stáilm ní féidir lena rá bhfuil muid chun cinseachtaí anú ar rudaí mar stoi sa star agus go starúil go rána chuid cinseachta ar an litríocht agus ar éon téma bhain leis an Collaíochta agus go háirithe leis an
Collaíochta aeraigh agus an Homanáisiúnachas agus mar sin de, so tá sé tábhachtach go bheith oscailte faoine téine seo. Tá muidir pléile daoine óga agus tá siad localach go mai éarní sin, so de bhain sé cuaramach freisin caiith mé rá bhfuil cad is stoilh féin mar eala sin nó. Táigim híon leat caiimiid a bheith cuaramach go dtí buinteach, ní féidir lena tíimí mór sin a hapant mar deir tú. Tá so go mar smuintíonn tú te na miléonn sin ar an Ollscoil is daoine fástead tá siad óg ach mar sin híonn tá siad ach mlí ag déis agus ní féidir linn tíimí mar sin a hapant agus ní bheith sin an aon litríocht in ar Européire phlé. So sin bhhaile tu go bhíon. Céon tíim le heithna freisin gúil sé tábhachtach go dáanta granmhre éitirme an fásta agus fiúnar tám sé ag tuairt le filiachta déanam sé éireacht dáanta níos éitirme nó dáanta cinnal dearfacha mas féidir le an téime sin úsáid caithí tú an chothraíocht aimsiú cumáid so. Cinnte agus tá daoine géir rud gan rá agus an sin chuir mé Jerry leis an chain sin. Car go leor Dean? Síl bhí mé ddíireach ar an nóta sin na ggéirí rá gur léon leabhar le gcuid dar bannam Homeland Elegies le Aiteach agus is scríbhneoir é sesin de bhaineann Pakistana is tóilm ach rugadh America é agus pléin sin a chuid scéalte le Islam agus rudí casta bhaineanna sin agus séir de hála bhí sé gceiste go dul chun cainte thuirt ag Ollscoil in America agus bhí aontas naach léinn bhí si géirí bacha chuir teachta an Ollscoil mar bhreat na miléonn nach raibh an áit hábhailte gomach óibh agus bhí sé sin go thomláin bunaithe ar ráflaí tharla sé nárléid in ar bit aon scéal leis agus bhí ráfla ann go raibh sé traumatach nó níos gomnú go raibh sé caihanús ar Muslimic cé nach raibh ar chorbe agus pléin sé sin sna Ollscoil inis agus sa leabhar sin Homeland Elegies bhfuil mé. Spéisiúil a fad. Spéisiúil agus áhar chainte eile ar bhailí fásta déine ar smaoine midir. Ach a cáirde tá bhí cinnte go néondóid si bhlum tá sugad gur thug an trúr chaint na aontacha dúin inniu, bhí siad spéisiúil, bhí siad spráigeil, bhí Dr Caitríona mar Dr John Caréiseach agus na hair a bhí a bléici agus bhfuilm sa buchas ó chrí a ggóil len ar gaintúirí as muide spráigeil inniu. Agus bhfuilm sa buchas cumáid céine a ggóil le Seán, le John agus le Héanaí as na session seo a aigrú tá go bhéon bhfuil mé se anna chultas an session a Dr Caitríona agus as an session inniu. Agus bhhailmsa inis an thuirlar thuirt de Seán go ddéir agus féidir leis íon sláán a Gaeilge a go bhanis. So a cheann ar bhhaile sa paclará inis. Michael or Seán, gur maigah. John can closer chur le himachtaí. Ní feiclerá amach dúrach buchas a bháid le ríist as freistal ar Ghana a cháirde agus beag na léachtaí se ar fáidir channel YouTube filmtar scoil na Gaeilge GCU an Teacht se chuing agus dúrach an rá grúpa a luach cúplabát a nuamh sin an grúpa LGTA plus aeraigh Aiteach Gaeilge tá cúntas YouTube agus chomáile sin tá cuircail córá ann grúpa sóisialta do riine a labhraí an Gaeilge agus tá cúntas gníomhach Instagram agus an teacht is mórthá teachta níos nach an cluthe snatch sin show green ina bheistíon na ran Fáilte iad hain mar riine ahananta agus ina bhreagraíonn siad ceistena éidirme i mbealach granúir agus créad for an show san na máireach ar YouTube in am the Bhród agus is féidir éis sin a gháid ag canal YouTube aeraigh Aiteach Gaeilge agus tá ócáid á bhaoinú ag Foras na Gaeilge agus iireachtas na Gaeilge mar sin é cháirde gur míle maith go bheith freistal ar an dá ócáid agus go dtí an chiad ó eile a chaspar ar i chéile sin dééis sibh slán.